Matagason ngayang payo. Don't worry, ang masunod kan si Jesus. Pero kaipuhan tang enotan, sabihon ta, turuan ta, asin dai kita magluya, dai mag-discourage. Na gusto mo mahiling agad so resulta. Pagkaaga pa sana, mabago na sa tinuruan mo. No. We have to continue praying. We have to continue begging God. Ta dai ta man kaya kita sana. We only start. The rest will be done by God, by Jesus. So, iyo po ini ang nasa mind garo ni Juan Bautista, kan hinanda niya sa sadiri niya, aram niya, maen siya sa kagadanan, pero ginibo niya an saiyang misyon. Kaya sabi ko kahapon, gabos kita may misyon, gabos kita handang magadan para sa mahal na Diyos. Don't worry, if you die for God, you gain everything. Pero if you die for yourself, you might not gain that grace na tinatao kang mahal na Diyos. Sa tulong at awa, panalangin ni Juan Bautista, kita lugod magdanay sa pagtubod. Magpamibi ka, mga tugang, tanganing sako asin saindong atang maako man lugod kan Dios Amang Makakamhan. Akoon man lugod kan Kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaomawan asin kamurawayan kan saiyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kaining atang na dinodolot mi saimo, warasan samo na an katanosan kan saimong mga dalan na tinukdo ni San Juan, an tingog nagkukurahaw sa kadlagan, asin sa pagpabulos nin dugo, pinatotooohan kan saiyang dakulang kabagsikan, huli ki Cristo, samong Kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Itaas sa mga puso. Initaas mi na sa Kagurangnan. Pasalamat kita sa Kagurangnan na satuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, danay asin minsan saen, magpasalamat kami saimo, Kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Sa nangenotan saiya si Juan, nag-oomaw kami kan saimong kadakulaan, ta pinabanal mo siya sa pambihirang onra sa gabos na mga namundag sa kababaihan. Sa pagkamundag, nagdara siya nin dakul na kaogmahan, asin dai pa ngani na mamundag, nag-ogma sa pagdatong kan kaligtasan nin katawohan. Siya man sana sa gabos na mga propeta an nagtukdo kan Kordero nin pagtubos, asin man sa pagpabanal kan nagbubulos na tubig, binunyagan niya an saimong kagtugdas kan bunyag, asin nagkanigong magpahiling kan pinakahalangkaw na pagsaksi saiya sa pagpabulos niya nin dugo. Kaya kaiba kan mga birtudes kan kalangitan, padagos kaming naghaharubay saimo sa daga, daing tapos nagkukurahaw sa saimong kadakula kamahalan. Banal, banal, banal an Kagurangnan, Dios nin mga hukbo. An langit asin daga pano kan saimong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan Kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nangadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon sa imong Espiritu, tanganing para samo magin hawak asin dugo kan samong Kagurangnan, si Jesu-Cristo. Siya na sa rogaring naboot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkua nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Siring man, pakapamanggi sa pagkua man kan kalis, asin giraray na pagpasalamat saimo, itinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para saindo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagromdom sako." Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamareta nyamo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagruromdom kan saimong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot saimo, Kagurangnan, kaining tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod saimo. Asin nakikimaherak kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, saimong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samong Papa, si Leon, an samong obispo, si Joel, asin an gabos na mga klero. Siring man, giromdoma saimong pagkaherak an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin an gabos na mga gadan, dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Dios, San Jose, saiyang esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, San Juan Bautista, asin gabos na santos na kaidto pa nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin pamuraway saimo siring man, huli sa Aki mong si Jesu-Cristo. Huli saiya, asin kaiba niya, asin sa saiya, saimo, Dios Amang Makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugdoan kan mga nakakaligtas na togon, asin pinatood kan diosnon na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nan siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, Kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katoninongan, tanganing kaming natabangan sa imong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong Paraligtas na si Jesu-Cristo. Huli ta saimo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristo Kagurangnan, ka na nagsabi sa mga apostoles, "Katoninongan winawalat ko saindo, an sakong katoninongan itinatao ko saindo." Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan saimong simbahan, asin mapagkanigwa na siya mapatoninong asin magkaburunyog sosog sa saimong kabotan, ika nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Katoninongan asin pagkamoot kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Patinawan kamo kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Peace be. Peace. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, iyo an Kagurangnan si Jesu-Cristo, danay nag-aantabay sa buhay man asin kagadanan. Huli ta siya an Kordero nin Dios, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palad an mga inapod sa pamanggi kaining Kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag maoomayan. Pangatamanon kita kan hawak ni Cristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil ta dai ko mahihimo an maogmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan saimong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan saimong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli saiya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako saimo, maheherakon na Jesus. Tawan sa kalag ko an daing kataposan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang saimo, tanganing an saimong dugo maglinig, an saimong laman magpakosog, an saimong espiritu magpabanal sakuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong Paraligtas, na ika nagadan para sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag saimo, asin sa kahuri-hurihi mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, mantang nagroromdom kami kan pagkamundag ni San Juan Bautista, pagsakit ni San Juan Bautista, warason samo, nagalangan mi an mga sakramento na samong inako, mga tanda na kakaligtas, sin orog pang mag-ogma sa mga bunga kaini samo. Huli ki Cristo, samong Kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Kan mga pamibi ni San Juan Bautista, San Judas Tadeus, kamo bendisyonan, Dios na Makakamhan, ang Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinero ta na ang banal na Eukaristia, lakaw kita sa katoninongan sin pagkamoot ni Cristo. Salamat sa Dios. Good morning. Good morning, Father.